ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯩꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯕꯩꯆꯥꯒꯤ ꯂꯩꯆꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯆꯨ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯆꯠꯇꯣꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯅꯤꯡꯖꯕꯒ ꯇꯣ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯣꯔꯤꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯦ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯀꯥꯃꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅ ꯃꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯥꯏꯁꯂꯣꯛꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯗ ꯄꯛ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤ ninjaba lawan ninjaba sunang nih ya tumi beja tumi kak phei ne chiklak na ne soi ta re khang ma nu kak phei chang na ne hai roi to drop the bomb Kaya huralo se. Ay mang huralo. Adonde changi ya. Changi ya motor hero he. Pare miyam ko hojik cha ge tawri miyam yeng mina si miyam ko hojik cha dori. Miyam ngang e pot se. Ako gi ne ngang dri. Bai jawi na ngang e. Aduna ko ngang puna makki mamit se moi. Desu pambi si da dun ta lai ne ba ko ngang puna makki mamit se.